Salve a tutti ragazzi e bentornati su... Qui tu e tu s'osserder con una sorpresina Si torna su PAGGOL ma sul vecchio PAGGOL Si perchè avevamo tutti i cazzi sbloccati qua E soprattutto io voglio il mio coniglio di merda Che funziona sempre qui Teretetetetet e mma preparati perchè se prima ti potevo fare il buco di culo grosso Adesso è proprio gigante Cioè ti viene qua Stai calmo che adesso ci penso io perchè Preparati perchè è così eh Il vecchio Peggle si ricorda di me Si ricorda quanto ho sofferto Si però c'hai il culo figlio mio C'hai il culo proprio davente Ho fatto un bel primo tiro devo dire Porco giudo E io che invece non mi sa che sto tiro oggi No Beh però hai comunque preso un sacco di Di rossi Questa è la faccia di un uomo triste Fanculo Perché questo lo voglio Io No porca troia Ha praticamente vinto E' tornata indietro Lo vuoi dire tu Lo vuoi dire tu perché Si sculatissimo Si sculato a bestia Col colpo zen 1004 Porca di una putt Cioè io non lo so Questo è il colpo zen No quello Ah Punti giudicati Ah questo è il colpo zen Ok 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 Ma che dai ma che merda No pensavo che c'entrasse Guarda mi ha rimontato Mi ha rimontato Alla fine pensavo che c'entrasse Alla fine che caspito ho preso Porca troia Che avevo preso C'è pure una palla in più giustamente La fortuna gira C'è scritto qua Vieni La fortuna gira La fortuna gira Questa non mi ha mai conosciuto Porca troia però Eh che Eh che cazzo Ma tu tirai Porco di un cazzo No questa me la salvo Dei preferiti Guardate qua Cioè non esiste Non esiste Questo è un tiro che non esiste Nella vita Guardiamo Non esiste Nella vita Un tiro così Non esiste Io sono convinto Di aver fatto il peggior tiro di peggo Da quando esiste peggo Non esiste Guarda Proprio niente Niente può essere peggio Di questo tiro qua Allora io ci provo Attenzione Attenzione Festa estrema Liscio Liscio Festa estrema Ha lisciato la festa estrema Attenzione Raga però Porca troia Eccolo Il ritorno del codiglio Vabbè però Vabbè Prende pure Moltiplichiamo Vai No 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 5000 No No Poteva andare meglio Ma quella fregna di mamita C'è 113 mila C'è 33 mila Ma dove fatti il tiro più brutto Nella sera di peggo No ne ho fatti due Uno di fila all'altro Che quello è il tiro più brutto di sempre È in assoluto il tiro peggiore del mondo Cioè guarda io sarei fierissimo di quel tiro Vuoi cambiare Vuoi buco Te lo congello Voglio l'unicorn Ma l'unicorn è inutile come personale Va bene L'ha voluto lui Eh Oh E mo Io Non me la fido a lasciarti A lasciarti indietro Flipper Oh Flipper Tè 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 No Torna su Tò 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 Cato Troia quanto è inutile Oh Stato inutile Però mi sa che me l'ha messo diversi Flipper Uno solo Spero tanti Perché se no Basta Non è da te Fare il tu Ho capito Ho un tiro di merda Ce ne stanno dieci buoni Vabbè Questo è un tiro normale Ho fatto 14.000 Non è che ho fatto 100 Ho capito Ma hai preso il verde Beh che lo vuole di piare Di nuovo tu Il verde di merda Tutti quanti i miei amici Aspettano il verde da me Aspetta Aspetta Ah ma ce l'avevo Merda Ce l'avevo il Flipper E nessuno mi ha detto niente Come nessuno mi ha detto niente Porca troia Guarda che merda Ce l'avevo il Flipper Potevo utilizzarlo È finito Intanto è un po' dritto in base Ho fatto un sacco di punti però Ce l'ho ancora il Flipper Sì No Non volevo Tirare Così Ma che cosa Ma che sculo è Ho tirato a cazzo Vabbè Volevo provare Se giocavo delle chele Ho premuto Ti rendi conto Che quando Madonna che ti Vabbè che sto a vincere Vabbè Io sto tranquillo Perché si vince Gli posso fare Però quello non era un super lungo Scusami No Quello era Non esiste Nella vita Che cazzo Non riesco Trovare quello di prima Ok Allora Vediamo che cosa fa signare Che ho fatto No 41 mila Ancora 41 mila Aspetta Aspetta Ferma Fatta una partita di merda Sì Sì però Cioè voglio dire L'importante è che io salga piano piano Non ho fretta di fare grosse cose No Oh Oh Fermo Torno indietro Fermo Torno indietro Fermo Porca troia Eh madonna 23 mila È perché siamo all'ulto Allo sgocciolo Beh non lo prende il moltiplicatore perché non lo vuole prende Te lo concedo Sono contento per te Guarda Sono contento che tu abbia fatto Non è un cazzo Cioè Sono contento che tu abbia fatto festa estrema Così l'ultima partita è più difficile Però comunque sei in vantaggio tu Guarda Fai caso che Però se non facevi festa estrema Non ti seresti divertito Ma non la mappa di merda Dai Inizio Il sole che gira Questa Me la ricordo Mi sa che è una mappa maestro questa Una mappa maestro? Sì sì Maestria proprio Eh sì maestro di sto cazzo Non ho preso niente Togli quel Ora tocca a te Lo so che tocca a me Porca troia È difficile Allora proviamo Vada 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 Aspetta Torna indietro Torna indietro Torna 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 Bello Questo mi è piaciuto un sacco Aspetta Aspetta che devo fare una cosa Bello Bello pure il tuo Di tiro Arca troia Lo stai sparando in su Guarda Lo sta agevolando il gioco Ha visto che è in difficoltà Che ha dei problemi Ho pochissimo tempo Vai Attenzione Colpo zen Colpo zen Oh porca troia Colpo zen Colpo zen Colpo zen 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 Madonna che cazzata Cuffa Vabbè però almeno T'ho levato il verde Perché se ti pigli un altro colpo Zen Allora Io mo ci provo a fare Questa cosa qua Ma che mamma Mi ho fatto proprio cambiare tutto Sì ma dai ma Vabbè è il coniglio E i superpoteri del coniglio Sappiamo che è il personaggio più bello del mondo Beh Mi avrei fatto un bel tiro però Porca puttana però Se avesse funzionato Voglio dire Avessi fatto un bel tiro Ragazzi io veramente non ho parole Io vorrei fare una partita fatta bene Ma come potete vedere Non è possibile Attenzione attenzione Perché qui si gioca per vincere Ma Fai un sinergo con il tiro Non dovevi prenderlo questo Però mille Ma che Hai andato bene Stai zitto Porca puttana Esulta per quello che ha Bon E' anormale Quello che sto vedendo Era Era Anormale Questo pure E' normale Perché non Cioè ragazzi E' una roba E' l'ultima palla per te questa E' una roba Anormale No Ho una frazione di secondo Per fare questa cosa E non riesce Di certo non è questa la cosa Che volevi fare Vabbè dai Vediamo quanto vinto Ma tanto perdo Cioè Hai perso già Perché l'ultima Era l'ultima palla questa Non dovevo dire No fa un po' di punti in più Però 14.000 Voglio dire Per me possono bastare 233.000 164.000 Si ritorna ai vecchi Fa Queste Questa è bello Questa è merda Come lo dico io Merda Bella Che ti dà soddisfazione Ciao ragazzi Bella Che ti dà soddisfazione Ciao ragazzi Che ti dà soddisfazione